Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans cette émission Clip pou zot. Oui, Clip pou zot. Sèt émisyon tou lé semèn, ousa na in pakèt moun, in ta de moun, konm i di, i vien shé nou isi, pi i vien prézant dé morso ke zot i èm bien, dé kamarad azot, dé jan, dé zartis ke zot i èm, dé zartis défoi de La Rényon, mé osi dé zartis de lékstérièr, de la zone océan Indien, mé défoi i travèrs la zone océan Indien, sa in ti pé pli loin. Lé zartis ke nou resoi zordi, zot i fé parti d'in group. Se group-la, i apèl le group Vien voir anou. Oui, zot la ni voir anou, hein, é na Guy Noël avèk nou. Koman i lé, Guy Noël ? Ouais, lé la, dousman, dousman. Lé la. É bonjour Jean-Claude, é bonjour Richard, é tout le moun La Rényon ki rogard anou zordi pou lémisyon Koz pou zot. Clip pou zot. Clip pou zot, oui. Voilà, é bin, bien kontan d'èt la, é mon fils Avery ki va prézant ali a koté la, voilà. Dakor. Avery, koman i lé ? Bin, lé la, trankil, Jean-Claude. Lé la, lé la. Fé plézir, ouais, ouais, lé la, ouais, asiz dovan konmsa, si in shèz, parske zénéralman, ou lé dèrièr la bas, dovan la, dèrièr la batri, ou non ? Non, sé plis le tonton, mé bon, pou linstan, mi tap in pé. Tanzantan, ou ranplas in ti pé le tonton, hein ? Ouais, sé plis pèrkisyon. Pèrkisyon ? Ouais. Hein, ouais. Alor, Guy Noël, dan le group Vien voir anou la, sé in group familial, sa, on va dir ? Oui, sé in group familial. Na Jimmy a la bas, sé mon kouzin. Na Frédéric, mon frèr, a la batri. Na ma fiy Guinaëlle, é i shant avèk moin. É Avery, pèrkisyon. É fé apré, i fé in pé kayanm, triang. Apré, na Bernard osi ki lé o klavié. É Jean-Luc Moutien, ki lé le gitaris solis avèk moin. Ouais, ouais. É apré, bon, é Pascal osi, mon frèr, tanzantan, i donn in ti kou d'min osi. Mé avèk dot pèrsone osi, i ariv é i donn in kou d'min pou le group Vien voir anou, voilà. Ouais, parske le group Vien voir anou, sé in group lé la dopi lontan, sa. Ah oui, se group-la i égzis dopi 26 an déza. Ouais, é Avery, té pankor né. Non, té pankor né. Exactement. Bin oui, le group lé la, bin, voilà, la, konm le clip Zat té la, la bien marshé, ouais, ouais, pa mal. É la, sé le clip La fèt, larivé, sé la fèt, la, ki lé la fèt de la Salette, ke bientô i komans la. Ouais, ouais. É voilà. Dakor, ke nou vèra talèr an fin d'émisyon pou se clip, la fèt larivé, la, hein. Voilà. Mé i fo dir ke le morso la bien mèt azot anlèr osi, sé Zatanta. Oui, Zatanta, oui, voilà, oui. Sé pa Zatanta konm néna, voilà, laba, ayèr, hein. Anfin, koi ki pouré avoir shé nou osi, fo fé atansyon, hein. Mé Zat, le frui, anta. Anta, voilà. O bor la rout, banna i vann sa anta. Voilà, anta, voilà, si bor la rout, voilà. É i apèl sa Zatanta. Zatanta, voilà. É ou la fé in morso dési. Voilà, voilà. In morso, i marsh bien, se morso-la. I marsh ankor bien. Si, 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 sa i marsh, oui, oui. Dakor, alor. Alor, si nou lé la zordi, sé pou sèt émisyon Clip pou zot, sétadir ke zot la ariv in ti kou shé nou konmsa, épi apré, zot sa mèt an programasyon tout suit la, kèlk clip ke zot i èm bien. Dé clip du group Voir anou, nou mètra le clip La fèt larivé, mé sa a la fin de lémisyon. Mé avan, nou na dé jan ke zot i èm bien, dé jan ke zot i frékant, dé jan ki sort osi du koté de shé zot laba, Saint-Leu. Oui, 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 voilà, sé Martin, sé kèlkin a koté de nou mèm, pa tro loin, voilà. Donk, an se moman, dizon ke nou fé in ti bout de shemin avèk, o nivo la mizik. É konm li èm bien sé shanson osi, ke li donn amoin in kou d'min osi, donk, moin, ma pans ali de mèt sèt shanson-la, Shemin Kagoulèt, konm i di. Ouais, Shemin Kagoulèt, é ladan, in kamionèt. In kamionèt an plis, kamionèt, ouais. É li pous kamionèt, hein, Avery, hein, sé sa. Sa mèm, bin. Ouais. Fo dir ke Martin, li na touzour bann ti morso in ti pé fantézis, in ti pé kokas, in ti pé rigolo, avèk son promié morso ke li la sorti. Mi koné pa si sé le promié, an tou ka, sé in morso ki la bien marshé, sé Miram, Miram, oui, Miram, oui. Sé le promié, sa, oui, oui. Son promié morso, sa. Oui, oui, apré, li la shant dot osi avèk Volèr Kabri osi. Volèr Kabri osi, la bien marshé osi. Volèr Kabri osi, hein, é la, touzour d'aktualité, konm i di, voilà. Touzour d'aktualité. Voilà. Épi la, avèk in morso osi, Saint-Leu osi. In morso Saint-Leu osi, hein. Fo dir ke Martin i travay la komine Saint-Leu. Voilà, voilà. Li èm pa konm i di sa, li, hein. Bin, fé in ti koukou a son mèr laba, ou son ex-mèr, ou le nouvo mèr osi de Saint-Leu laba, parske Martin néna... Big up Saint-Leu, ouais. Big up Saint-Leu, big up tout lé anployé i travay dan la komine de Saint-Leu laba, lé kolèg avèk Martin. É Martin, mi koné pa si sa tir son bann morso. Shemin Gagoulèt. Gagoulèt, ouais. Parske néna in shemin i apèl shemin Gagoulèt laba, Saint-Leu. Bin, moin la vi le clip, li té pasé koté shemin, koté la boutik Ti Gabi, pa tro loin de La Saline. Ah bon ? Ouais, lé koté shemin, sa i lé toultan na rali, mont la, dan karo zèrb la. Dakor. Mé la mèm, li la fé son clip la, la proshèn foi, nou trouv Martin, nou demann ali sé shemin Gagoulèt, sé la-o, hein. Ékout, nou gard in ti kou se clip la, lé bon ? Ok, mé nou larg la sos, konm i di, oui. Big up Martin. Alé, sé parti. an kamionèt. Li lavé in vié kaskèt, in gro linèt. On diré boug la té sort dési in not planèt. Li té i kondui vréman konm in krevèt. Oui, par moman té i rod pou bèz dan fon kivèt. Li la di amoin pa bezoin kas la tèt. Pès kit ta bwat, moin mi koné pilot mon sharèt. Ay, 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 moin la fine pèrd kamionèt. Ay, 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 shak foi mi oi, mi kashèt dèrièr linèt. Ay, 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 oui, mi préfèr ris mon baskèt. Ay, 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 oui, sa lé sir, va ranfors mon dé bagèt. Ay, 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 moin la fine pèrd kamionèt. Ay, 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 shak foi mi oi, mi kashèt dèrièr linèt. Ay, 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 oui, mi préfèr ris mon baskèt. Ay, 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 oui, sa lé sir, va ranfors mon dé bagèt. Konm lo tako lété in mor vivan, dan lo kokpit té antann rienk lo ronflman. Koté moin lavé gro galé dan karo lansan. Moin té i di aswar mi sa pi oir mon zanfan. Lo kit sa mèr la té i ri sèlman. Oh, li la konpri ke moin lété pou pri mon momon. La dépoz amoin dovan la boutik Kléman. La moin la parti boir in bon tizane sézisman. Ay, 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 moin la fine pèrd kamionèt. Ay, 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 shak foi mi oi, mi kashèt dèrièr linèt. Ay, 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 oui, mi préfèr ris mon baskèt. Ay, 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 oui, sa lé sir, va ranfors mon dé bagèt. Ay, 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 moin la fine pèrd kamionèt. Ay, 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 shak foi mi oi, mi kashèt dèrièr linèt. Ay, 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 oui, mi préfèr ris mon baskèt. Ay, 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 oui, sa lé sir, va ranfors mon dé bagèt. Ében, nou rovoila, nou rovoila. Nou la mèm, nou bouz pa, nou sort pa la, nou rès la mèm, nou la, avèk Avery, avèk Guy Noël isi. Bann gars, lo group i apèl Vien Oir, non, pa Vien Voir, Vien Oir Anou. Vien Oir Anou. Vien Oir Anou, voilà. É na 25 an de sela, kan lo group lé sorti, té apèl konmsa, Vien Oir Anou mèm ? Touzour, touzour été. La zamé shanzé ? Non, zamé shanzé sa. Hein. É poukoi, sété in apèl ke zot la fé, na 25 an de sa ? Vien Oir Anou ? Ben oui, voilà, nou té, marmay té ankor zenn, moin mèm lavé 17 an. Ah ouais. Ma pas a la télé, bin, mavé 17 an, sava ankor lékol, bin, ou koné, té èm la mizik. Ouais, ouais, ouais. Donk, na fé plézir anou, voilà. É 25 an pli tar, domoun i vien oir azot mèm, in ? Oui, oui. I vien oir azot mèm. Oui, voilà, bin, i vien oir, voilà. É zot lé toujour sur la rout, parske la, avèk in dernié klip ke zot i vien de sortir, ke nou vèra talèr, i apèl La fèt la arivé. Oui. In, parske dan bann zot morso la, zot i èm bien fé la fèt, zot, non ? Si, si, si. Non, bin, nou, sé plis la fèt mèm. Plis la fèt, voilà. In ? Ouais. Apré, nou na dé jan, talèr, nou la di, in, Avery, ke lé de La Rényon, in, konm Martin, la, la poin pli rényoné ke Martin, in ? Oui, oui. Oui, oui. É na dot moun i sort an déor osi. Bin oui, mi èm bien ékout la mizik an déor osi, ouais, ouais, mé pa forséman ninport ki osi. É kan in moun an déor laba i vien isi, ke li mélanz ali èk in moun isi, i fé in bon morso, sa ? Bin, a lorizin, konm i di, bin, le moun an déor osi, li koné La Rényon. Ouais, ouais. Mé la fé in mélanz rasta, lé dé ansanm. Lé dé, in, la nou parl la de Pixel épi de Blacko, in, ouais, é avèk in tit ke zot dé la fé ansanm, i apèl La Rényon. In, lé gayar sa, non ? Alor, fransman, Blacko, li lé pa rényoné. Fo dir, parske si Galva i antann amoin di Blacko lé rényoné, va ti kri si moin. Parske Galva, ke zot i koné bien, ki pas shé nou, sé an éfé le papa de Blacko, oui, in, ki lé shé nou tou lé zour, li, in. D'ayèr, son album lé antrin d'anrozistré avèk nou isi. Oui, mé i va sortir a la fin de lané, son album. Épi apré, bin, li lé dan la kour mèm, li abit la mèm, in, avèk nou. É Pixel, li, sé in janr de mizisien avèk Blacko, on diré zot dé lé fé pou èt ansanm. In ? Oui. Mèm stil. Voilà, dé parol sansé, vérité, i ésplik aou la vi mèm, bin. Toujour dan le reggae mèm ? In pé tout. In ti pé tout. In pé tout. Ok, alor, avèk in morso i apèl La Rényon, alor ? Oui. In, Guy Noël, aou, morso Pixel, Blacko, sé pa tro tro zafèr, in, san dir, non ? Mi ékout, moin, mi koz pa bonpé, in, mé non, non, fo mi fé plézir in pé le fiston osi. Oui. Mé sé li, pran la parol. Ah, sé pli konm moin mèm, ou, ouais, sé, voilà, kan mèm, voilà, zafèr, in. Bin oui. Non, mé de tanzantan, sort in ti pé, pi alé in ti kou, non, mé mi ékout solman, mé la mizik, non, lé bien, lé bien, mé solman, mi di, pou fé plis de séga, moin, plis dan le séga, ouais, voilà. Ouais, ouais. Bon, bin, Avery, nou ékout morso la. É bon, Pixel é Blacko, lé bon ? La Rényon, i apèl sa. La pa pli zoli non ke sa, La Rényon. Yeah, yeah, yeah. Koné kisa i lé ? Ah ouais. Rényoné, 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 ouais. Rényoné, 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 ouais. Ah ouais, ouais. Si ziska la mor, na reprézanté nout koulèr rényoné. La vi fé pa de kado, mé remèrsi Bondié. Le pli bèl kado, sé d'èt rényoné. É kart azot, sa pété. Blacko, Pixel, la ou mèm ou koné. Ala pou zot in nouvo kalité. Le nafèr lé mor. Sa pou mon 974, sa pou mon ti péi. Mon Zion, mon ti bout paradi. Kiltir métisé, agard koman nou lé zoli. Tèr de mixité, tout bann relizion réini. Mi lé fièr mon koulèr, mi lé fièr mon nasion, mèt anlèr le 974. Sa mèm mon mision. Fo mi donn de la voi, fo mi ruzi konm in lion. Fo demoun i antann anou de Paris à La Réunion. Si ou koné pa, atann ma prézant aou. Blacko, Pixel pou reprézant anou. 974, solda, i la pa, i tien le bout. Toujour sur la rout, akout nou lé toujour debout. Lyrical, morin, funkèr, maronèr. Nou bril le kod noir èk le kod de lonèr. Fé sonn le roulèr, la fine ariv lèr. Alon mèt ansanm pou mèt La Rényon anlèr. Rényoné, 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 ouais. Rényoné, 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 ouais. Ah ouais, ouais. Si ziska la mor, na reprézanté nout koulèr rényoné. La vi fé pa de kado, mé remèrsi Bondié. Le pli bèl kado, sé d'èt rényoné. É kart azot, sa pété. Blacko, Pixel, la ou mèm ou koné. Ala pou zot in nouvo kalité. Le nafèr lé mor. Ou koné kisa i lé, kan ou antann Zamalia, sa koné tout sa i lé. Sé pa West Indian, Dance, sé Dakou. Lò fé pa té la, La Rényon, tout demoun lé mèm otèr. Ou a mon koulèr, mi lé fièr. Mon lang koz é mon kiltir, i fé mon fors. Mon frèr, a fors, zot va oir kisa nou lé, kosa nou lé. Rényoné, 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 ouais. Rényoné, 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 ouais. Ah ouais, ouais. Si ziska la mor, na reprézanté nout koulèr rényoné. La vi Mi fé pa d'kado, mé remèrsi Bondié. Le pli bèl kado, sé d'èt rényoné. Ékart azot, sa pété. Black Tropic, sé la ou mèm ou koné. Ala pou zot in nouvo kalité. Le nafèr lé mor. Nout kiltir lé bèl. Fo nou prézèrv ali. Fo nou défann ali. I fo nou port ali. Fo pa nou lès ali. É pé inport ousa mi sava. Pé inport ousa mi lé. Mon kèr i bat pou maloya, 974 solda, nou lé fièr d'èt rényoné. Wow! Ziska la mor, na reprézanté nout koulèr rényoné. La vi fé pa d'kado, mé remèrsi Bondié. Le pli bèl kado, sé d'èt rényoné. Ékart azot, sa pété. Black Tropic, sé la ou mèm ou koné. Ala pou zot in nouvo kalité. Le nafèr lé mor. Le nafèr lé mal, le nafèr lé mir, le nafèr lé sir. Oh, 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 ouais. Koné kisa i lé. Ah ouais, 974. Oh, oh, oh. Ouais. Eh, eh. Woy, Blacko. Ha. Pixel, yeah, Lord. Ében voilà, nou lé ankor La Rényon, apré le morso La Rényon, hein, Guy Noël. Alor, Guy Noël, ou dan bout bann morso ke ou la fé, ou la fé la, hein, souvan sa lété dé séga piké. Oui, oui, in pé séga piké, séga balad, é in pé mélanzé, i sort in pé an déor osi, hein, pa rienk ke si stil ke La Rényon, hein. Hein, é La Rényon, in pé salèg osi, in pé salèg osi, oui, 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 la osi, bin, na ankor dot morso dèrièr. Hein, dakor, alor, ok. La ariv aou de tanzantan sort in ti pé la, du salèg, du séga, parske salèg é séga, la, hein, Richard lé la, li va kontredire pa moin, sé a pé pré le mèm ritm, sa, hein. Sé le mèm ritm, mé solman sé in pé pli vit, solman. Sé in ti pé pli vit. Ah, in pé pli vit, ah oui, in ti pé pli vit. Mé a Madagascar, banna na osi zot séga, hein, ki resanm in pé a nout séga, hein. Non, bin, nou la fé in mélanz, ouais, le salèg la, in pé mélanzé, in stil konm bann séga maloya, i in pé séga salèg la, in pé vit la, in pé, konpran, bann séga maloya konm avan té zoué la, bann stil konmsa, donk nou la amenn sa in pé avèk le salèg, é donk i sort pa mal kan mèm, hein. É maloya, té fé in ti pé osi. Si, anou, bann séga maloya. O dépar, mèm le group Vira, nou, sété avèk in roulèr, kayanm, gitar, bas, klavié. Ouais, ouais. Donk, in séga maloya, alor. Séga maloya. Hein ? É apré, la, nou la revni avèk la batri, tousa, é nou la sanz in pé le stil. Bon, konm le stil i évolu osi, donk nou lé oblizé suiv, voilà. Ouais, ouais, hein, hein. Dakor, alor. Alor, na kèlkin, li lété la avèk nou talèr, hein, é li apèl Marie Brie. Li abit a Saint-Gilles, laba. Oui. Tout nouvèl dan la mizik, hein, é dayèr, zot la u lokazion, avèk li, de diskité in ti pé avèk li, hein. Oui, oui. Li, in bèl voi. Oui, oui. Hein, in bèl voi. Ah oui, trè bèl voi, oui. É ansuit, li fé in afèr ke nou èm bien. Oui. Li fé séga. Bah oui, voilà, séga, Marie Brie. Avèk in morso. Alor, sak lé étonan, sé ke se morso-la, le tit é mèm la shanson a l'intérieur, lé an fransé, Je pense au lendemain. Oui. Èske la déza ariv azot de shant in séga an fransé konplètman ? Bof, moin, déza, kan mi shant, kan ou voi apépré la parol, bof, la parol lé ékri an kréol, mé kan mi shant, mi éséy de prononsé in pé, ke tout le moun i éséy de konprann, voilà. Ouais, ouais. Lé pa fransé, fransé, mé omoin ke le moun i konpran kan mèm. Voilà, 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 hein. Ouais. Koman i di sa, banna, in kréol inivèrsèl. Voilà. Mi koné pa si i égzis, hein, mé nou apèl ali konmsa, in kréol inivèrsèl, hein. De tout fason, nout kréol lé inivèrsèl mèm, hein. I dépas lé frontièr de La Rényon, i sava in ti pé pli loin, koté dan lé zil de l'Océan Indien. Défoi, i ariv mèm bien, bien loin, loin la. Ou koné laba, an Amérik du Nord, laba o Kanada, bah oui, i ékout anou bokou, hein. Bah oui. Nout séga isi, hein. I fé fré laba, donk sé pou sa. Mé non, mé apré, i fé plézir osi de dékouvrir in dam konmsa ke i shant bien, mé, bin, voilà, nou na in ti pansé pou èl é mèt sèt shanson-la. Ouais, ouais, voilà. Nou va dékouvrir tout ansanm, voilà. Le morso i apèl Je pense au lendemain, aranzé par Eric, du group Sakouyaz. Voilà. É le klip lété fé par Dominique Volia. Ok. Lé bon, nou gard sa ? Sé bon. Alé, bin, lé parti alor. Je me sens si belle à chaque fois que je mets des fleurs autour de moi. Sur chacun de mes pas, je trace une ligne droite sur mon chemin. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise tout toujours plus loin que mon regard perçant. Je pense au lendemain. Le monde pourra changer en bien. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin que mon regard perçant. Je pense au lendemain. J'aperçois des fleurs avec des belles couleurs. Des fleurs qui fleurissent à midi me font oublier tous mes ennuis. Je veux changer le monde à l'envers avec toutes ses couleurs sombres. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin que mon regard perçant. Je pense au lendemain. Le monde pourra changer en bien. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin que mon regard perçant. Je pense au lendemain. Je regarde le paysage au loin et je chante en levant les mains. En tenant une fleur magique, le monde pourra changer en bien. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin que mon regard perçant. Je pense au lendemain. Le monde pourra changer en bien. Je pense au lendemain, même si je vis mon présent. Je vise toujours plus loin que mon regard perçant. Je pense au lendemain. Le monde pourra changer en bien. Je pense au lendemain, même si je vis au présent. Je vise toujours plus loin que mon regard perçant. Je pense au lendemain. Bin, Guy Noël, nou lé toujour la. Bin oui, nou lé la mèm, konm di. Bin oui, nou lé ékout le morso. Bon ti kadans, in ? Ah oui, trankil, ah oui. Trankil, in. Morso ki dans dsi, non ? Si, gard sa. Ah oui, bien, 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 ah oui. Ouais, ouais, ouais. Alor, nou néna in dalon, in kamarad ke nou koné bien, ke ou yèm bien. Bin oui, sé kèlkin de Sin-Lé. Mi di aou, sé in ségatié vréman. Pou moin, La Rényon, moin mèm, mi shant séga, mé na dé shantèr, bon shantèr de séga. Mé li, dopi avan, ma touzour aprésié ali, manièr de shanté, manièr, ouais, sé vréman in ségatié. Ouais, Ignace. Ignace, voilà. Ignace Talma. In, é Ignace na in ti partikilarité, pétèt Avery i koné pa, mé Ignace la zamé ékri in morso. Ouais, sé ke moin la antandi, oui. Ignace la touzour été in intèrprétatèr. Koman i di sa, in intèrprèt, in ? Bon, koné, vo mié défoi, bin oui, défoi, voilà. Défoi, vo mié ou fé, ou ékri out shanson mèm, pou gingn shanté. Ouais, ouais. Mé intèrprèt dé shanson dé zot, lé pa fasil. Lé pa fasil. Voilà. É li, Ignace, li la fé sa bokou, in. Li la shant pa mal de morso, in ti pé de tout le monde, in. É dé morso d'in gran kamarad anou, ki apèl Johnny Laporte. Oui, oui. Li ékri pa mal de morso pou li, notaman in morso i apèl Bichik. Oui, Kari Bichik, dèrnièrman, la, Kari Bichik, la, in. É sa, sété Johnny Laporte, mé pa mal d'ot morso ke li la shant in ti pé avèk tout le monde, in. Li la shanté osi avèk dé morso avèk Jean-Paul Volnay. Ah oui, ah oui, ouais. I fé pa lasasin, lasasin. É ou koné, Guy Noël, li lavé in fason de shanté ke lété atipik, parske kan li té mèt ali konmsa, li té mèt son mikro konmsa. Ouais. É li té shant konmsa. Avery, ou la pa koni sa, ou ? Non, ditou. Ah, bin, la, ou fé dékouvèr amoin sa. Ah, regard in ti pé lé klip de Ignace, mé Ignace, sé vréman le shantèr de séga par excellence, in. Ah oui, ah oui. In ségatié, konm i di, in. Non, le respé, konm i di. Respé, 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 in. Nou koné pa si nou nora ankor lokazion d'avoir dé jan konm Ignace, konmsa, parske li la mèt la form. Voilà, voilà, voilà. É vréman, kan li shant, la, li na sèt ardèr, in. Ou san ke li èm sa, in. Non, sé sa, sé sa in vré shantèr ségatié. Ouais. É la, li la sort in dernié klip la, i vien sorti la. Li koné la fin d'lané sa arivé la, la. Ben voilà. Hein, nou lé séptanm, oktob. Ouais. Séptanm, prépar déza. Fin séptanm, li prépar touzour, ah oui, son morso i apèl Bonne Année. Bonne Année, voilà. Bonne Année. Hein, bonne année, in ti pé a la morisièn sa, non ? Ben oui, la manièr, oui, la manièr i di, la manièr i di, bonne année, bonne année, voilà. La manièr li ékri osi, hein. Ouais. É sa, sé in morso pou la fèt, sa. Ben oui, voilà. Sé ke nou yèm, konm i di. Voilà, exactement, hein. É sak zot i koné pétèt pa, sé ke se klip-la la été tourné le jour de son anniversaire. Non, nou té koné pa, non. Le jour de son anniversaire. Ah bon. É a la fin du klip, na in ti pasaz a l'intérieur ousa banna i souèt ali bon anniversaire. Bon anniversaire. Ok. Hein ? Ouais. É ben, nou ékout sa alor. Lé bon ? Ben oui. Alé, ben, lé parti, apré nou revien alor. Mon momon Zanvié, mon papa Banané. Ma ti lékol, mon non, mon fami, yo té bous to boutèy rom. Mon momon Zanvié, mon papa Banané. Ma ti lékol, mon non, mon fami, yo té bous to boutèy rom. Avan Banané va pou moin, moin trouv Banané. Avan Banané va pou moin, moin trouv Banané. Avan Banané va pou moin, moin trouv Banané. Si kékshoz pa lé dan nou séga, na pa koz bagar par isi. Dépi le moi d'novanm, mo vinn paré pou Banané. Le 1er zanvié, zot va trouv moin lo gran simé. Dépi le moi d'novanm, mo vinn paré pou Banané. Le 1er zanvié, zot va trouv moin lo gran simé. Alala, Banané fine arivé, Banané fine vini. Banané fine arivé, mo souèt tout dimoun Banané. Alala, Banané fine arivé, Banané fine vini. Banané fine arivé, mo souèt mon papa Banané. Alala, Banané fine arivé, Banané fine vini. Banané fine arivé, mo souèt tout dimoun Banané. Alala, Banané fine arivé, Banané fine vini. Banané fine arivé, mo souèt mon fami Banané. Alala, Banané, Banané, Banané fine vini. Alala, Banané, Banané, Banané. Alala, Banané, Banané, Banané fine vini. Alala, Banané, Banané, Banané. Alala, Banané fine arivé, shakinn so boutèy dan la min. Sak i lé shanté, i a shanté, sak i lé dansé, i a dansé. Alala, Banané fine arivé, shakinn so boutèy dan la min. Sak i lé kriyé, i a kriyé, sak i lé dansé, i a dansé. Alala, Banané fine arivé, shakinn so boutèy dan la min. Sak i lé soté, i a soté, sak i lé dansé, i a dansé. Alala, Banané fine arivé, shakinn so boutèy dan la min. Sak i lé soté, i a soté, sak i lé kriyé, i a kriyé. Alala, Banané, Banané, Banané fine vini. Alala, Banané, Banané, Banané. Alala, Banané, Banané, Banané fine vini. Alala, Banané, Banané, Banané. Alala, Banané, Banané, Banané fine vini. Alala, Banané, Banané, Banané. Alala, Banané, Banané, Banané fine vini. Alala, Banané, Banané, Banané. Alala, Banané, Banané, Banané fine vini. Alala, Banané, Banané, Banané. Alala, Banané, Banané, Banané fine vini. Alala, Banané, Banané, Banané. Alé, bonne année ! Guiling, guiling. Eh ben voilà, Ignace, avèk, ben, nou di ali osi bon anivèrsèr, in ti pé an retard, hein. Ben oui, voilà, ben voilà. Sra pou lané proshèn. Sra pou lané proshèn. Voilà. É bonne année, bonne année. Nout istwar, bonne année, sété in pé morisien. Bin oui, hein, bin oui, morisien. Voilà, oui. É nou rès laba a Maurice, non ? Bin oui, nou kontinié. É sa, sé ou la désid sa ? Oui. Sé ou la désidé, hein ? Bin, moin, voilà. Sété Avery, sa, non ? Non, sé moin, sé moin mèm la désidé. Non, bin apré, mi vé dir, oh, Cassiya, sé kan mèm in séga référans, voilà. Avèk tout lé mizisien, kan i zoué, déza, lé pa fasil de zoué son bann séga, déza, o nivo zakor, tousa. Na pa mal dakor dedan. Donk, mi vé dir aou ke sé dé bone mizik. Bin, tout le moun i gingn dansé dsi, mèm lé marmay, lé vié, lé zenn, tout le moun i gingn dansé séga-la, sé in séga inivèrsèl, voilà. É ninport moun la dansé dési séga Cassiya, hein. Ah oui, ah oui. Ouais, ouais, ouais. Mé ziska zordi, hein, ziska zordi, li lé touzour la mèm. Ouais, ouais. Dopi li lé la, ziska zordi, bin, le group Cassiya lé la, an form. Okontrèr, sé kan mèm pou nou osi, an mèm tan, ouais, sé in afèr ke nou, isi, le séga, lé vré ke nou zoué le séga, mé nou na in not manièr de zoué, mé banna, sé in not stil ki amenn le séga. Ouais, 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 voilà. Hein. É an plis, la, nou osi, sé plis le maloya. Kan ou di banna de zoué maloya konm La Rényon, banna i gingn pa zoué konm nou. Bien sûr. Shakinn son afèr. Voilà, shakinn son afèr. Mé apré, le séga mèm, sé le vré, sé bann Morisien la, banna, manièr i zoué, sé in not afèr, konm di. É i fo dir ke dan le group Cassiya osi, lavé dé gran pointir la pasé la, ah oui, ah oui. Avèk Gérard Louis, hein. Voilà, Gérard Louis, avèk Alain Ramalison, super aranzèr. Gérard Louis ki lavé in partikilarité, ki la touzour la mèm partikilarité, sé de zoué son gitar. Mé li zoué pa gitar, té la, li ras gitar anlèr, la, li, kan li zoué konmsa, li, hein. Ouais. Hein, li zoué konmsa, li, hein. Gérard Louis, Alain Ramalison, bien sûr, hein, ki la fé ses débuts laba an tan ke klavié, organis. Apré, Sylvie osi, domaz, li lé mor, bin, sété in bon, avèk son akordéon, la pous, sa, ah, fransman, hein, harmonika, la, ah, voilà, apré, pou moin, sété le méyèr, hein. Ouais, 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 hein. É bien antandu. Restera le méyèr osi. Voilà, ouais, ouais, ouais. Ou pé pa parl de group Cassiya san parl de Désiré François. Ah, Désiré François, voilà, bien antandu, Alain Lafleur, le bassiste. Alain Lafleur osi, le bassiste. Voilà, le bassiste ki shant an mèm tan, avèk son morso La Mer. Ouais. Hein ? Ouais, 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 tousa. Mé konm i koz, zot na frison, normal. Bin oui, bin sé normal, sa. Non, mé pou voir ke, é nou, lé Rényoné, hein, oui, voilà. Koman nou yèm la mizik de Maurice. Ouais. É lé parèy, bann Morisien ki gard anou, bin oui, mé zot osi i yèm la mizik, zot i yèm la mizik isi osi, voilà. Sirtou, na bonpé ke mi koné laba, ki mi fé in ti koukou, banna i yèm nout maloya. Ouais, non, mé sé sa, le maloya isi, sé in maloya ke sa va alé partou, sa. Ouais, ouais. É lé pa partou i gingn zoué sa konm moin osi. Ouais, ouais. Parske sa, sé dan le kèr, sa. Si ou lé pa fé pou zoué maloya, vo myé pa zoué. Ouais, ouais, ouais. Le maloya, lé pou kèlkin ki vréman dan son san é dan son kèr, fo li lé la. Tradision. I fo li lé la. Tradision, voilà. Voilà. Ouais, ouais. Mé sé sa, toultan, défoi, mi di, dan lé group, vréman, isi, i zoué le maloya. Mé solman la, mé apré, kan mi voi, na sèrtin group, kan i mont si la sèn, kan ou voi i zoué maloya, i zoué maloya. Mé na sèrtin, eskiz amoin, mé i fo vréman lé doné azot sa. Bon, nou sit pèrsone, hein, nou sit pèrsone. É dan le morso Cassiya, koi ou la shoizi pou nou, kèl tit ou la shoizi pou nou fé ékout anou la tout de suit la ? Bin, sé in séga mi yèm bien, bann dèrnié la, Mélina, é mi ékout sa souvan, donk sé in séga ke mi aprési bien. Shanté par Désiré François. Désiré François, voilà. Dakor. Ke mi yèm bien, mèm la mézon, défoi nou ékout sa, moin, tout la fami i aprési bien, voilà. É ariv azot de tanzantan de zoué sa in ti pé avèk zot group ? Non, pa ankor, pa ankor, non. Pa se morso-la, mé dot group de Cassiya, zot i zoué déza ? Si, avan nou lavé in group, té zoué bokou bann shanson Cassiya, nou té avé in group, té zoué pou le mariaz, batèm, kominion, bann trik konmsa, nou té zoué variété dan lé bar. Ah ouais. Ouais, donk, di avan mèm, nou té tourn a fon, hein. Di vandredi o dimansh, sa toultan té kartonn konmsa. Ok, donk, alor, voilà. É Avery, ou dans in pé, ou, sur Cassiya, kan i sort in pé le soir ? Bin, i fo. Non, di pa tro, sé pa parèy la. I sort le soir. Non, i koné, li, i koné, mé i koné. Ouais, momon, si, la dansé, la dansé, la dansé. La dansé, mi di, dan lé boit, sa, i tourn. Ouais, ouais, i tourn, hein. Kan i mèt in séga, in séri séga, na touzour in ti Cassiya, in séga La Rényon. Ouais, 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 ouais. I fé pété, konm i di. I fé pété. Bin, ékout, nou fé pété osi avèk Cassiya, alor. Hein, le morso i apèl Mélina. Mélina, voilà. Lé bon, alé. Ti dipin griyé, foun dibèr, ti dité sou rann vapèr, anba la varang mo pé gèt la pli tonbé. Mélina pé ranpli mo katora, déor la pli, di amoin ki la, mo pé pran kouraz pou al rod sa la vi la. Ti dipin griyé, foun dibèr, ti dité sou rann vapèr, anba la varang mo pé gèt la pli tonbé. Mélina pé ranpli mo katora, déor la pli, di amoin ki la, mo pé pran kouraz pou al rod sa lavi la. Dan ti lakaz tol ou koné, kan lapli la pé tonbé, mo santi frison la lévé, in ti lèr lamour ki pasé. Mélina ti pé alé vini, li ti ankor dan son ti rob de nui. Mo zoli ti fanm fine dégout mo léspri. Mélina, gèt déor kouma lapli pé tonbé. Sa létan la pa pou kapab krépi, mo ramas zouti azordi. Mélina, gèt déor, apré Mélina répliké, sé in kozé pa kozé, pa bizin di amoin, moin koné. Didi bin griyé, fon dibèr, Didi té sorann vapèr, anba lavarang mo pé gèt lapli tonbé. Pa bizin moin amenn ou lo montagn pou gèt sak ou fé grimas, dan ti lakaz tol gèt kouma nou ti kokas. Mélina kontan sinsérité, moin mo kontan sinplisité, nou ti néna in konplisité, kan tanpèt nou ti rézisté. Pa bizin Mélina mèt mini pou li fé mon nam anvi li. Kan létan livèr, li résof mo lavi. Mélina, gèt déor kouma lapli pé tonbé. Sa létan la pa pou kapab krépi, mo ramas zouti azordi. Mélina, gèt déor, apré Mélina répliké, sé in kozé pa kozé, pa bizin di amoin, moin koné. Mélina, gèt déor kouma lapli pé tonbé. Sa létan la pa pou kapab krépi, mo ramas zouti azordi. Pou la é maliné, in ti frézèr pé baté, in ti gaté gras matiné, dan ti lakaz tol glasé. Pou la é laliné, in ti frézèr pé baté, in ti gaté gras matiné, dan ti lakaz tol glasé. Pou la é laliné, oh la la é la la la, ti lélé la laliné, oh la la é la la la, oh la é laliné, oh la la é la la la, ti lélé la laliné, oh la la é la la la. Ébin, Mélina, Mélina, group Cassiya. Sé bann morso. Hein, dan le group Cassiya, sé lé, kan ou lé a koté la, out kèr i rézone. Bin oui, bin oui. Voilà. Non, mé de tout fason, séga, si la batri lé a koté, la bas lé a koté, bin, apré rien i marsh, hein. Lé dé i marsh avèk sa. Ah, lé dé i marsh avèk sa, sé le plézir, sa. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Mé kom nou néna in roulèr, si ou la poin kayanm, bin, la poin maloya. Ouais, ouais, ouais. Donk, parèy, fo néna in batri, ou néna in bas, sé sa, lé dé shoz ke, voilà. Apré, ou néna dé zot instriman a koté, sa, sé pou konplété sa. Ouais, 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 le group Cassiya, mesdames et messieurs. Ouais, le group Cassiya. Ouais, ouais. Hein, mi lé ankor la, hein. Ah oui, ah oui. Cassiya lé toujour la, hein. Ah oui, ah oui, ah oui. Mé in ti pé moin, puisque bon, sé vré ke, bon, Alain Ramanisson la parti in ti pé de son koté. Non, mé apré, Cassiya, plito an se moman, donk, bin, mi kroi ke li zoué bonpé an solo osi, on diré, hein. Oui, shakinn in ti pé de son koté. Oui, son koté, voilà, ouais, ouais. In ti koukou à Désiré François, ki vien souvan, souvan isi à La Réunion, é avèk son madam osi ki gard anou bonpé, bonpé, bonpé laba. Hein ? É nou fini, Guy Noël, nou fini sèt émision-la, hein ? Bin oui, mé voilà, lémision, vréman, la parti tèlman vit é té bien kontan é sété super. Mé mi remèrsi aou, Jean-Claude é Richard, é la teknik. É bin, mi èspèr à la proshèn, kom on di. Ouais, à la proshèn. É in gro koukou à madam, à marmay lé à Saint-Leu, Guinaël, é à Evelyne, é tout sa fami, tout ma fami, parèy, alé, bin, gro koukou azot. É big up Saint-Leu. Dakor, alor, OK. É nou fini avèk in morso de zot mèm, du group Vien Voir Anou, La Fèt la arivé. Eh oui, sa sé la fèt la salèt, parske i komans vandredi 15, sé le 15 mèm, non ? Oui. Le 15 sèptanm la, la fèt la salèt ki komans. Ouais. Mé donk, sèt shanson-la, pou la salèt, sa sé in shanson pou la salèt, bin, sé in morso la, de 26 an kan mèm. Ouais. Mé li lé la, toujour d'aktialité, li lé toujour la mèm. Ah, dakor. É la, sé le promié foi ke le klip i sort. Ouais, ouais. Bin, va fé plézir, mi èspèr, tout le moun a La Rényon. Dakor, alor, OK, alor. Bin, ékout, nou mèt sa tout de suit, La Fèt la arivé, apré nou arèt la-dsi, alor. Sa va ? OK. OK, bon, bin, mèrsi bien, Jean-Claude. Ou fé sa la ziska Saint-Leu laba ? Non, sa va vit, sa va vit, sa va vit. Sa pran in pé lanboutèyaz dan le shomin, non. Mé bon. Nou fèrm lo zié, nou désann Saint-Leu. Bin, fèrm pa tro, aksidan i ariv vit, koi, hein. Mé bon, alor, bin, ékout, nou lès le pié si laksélératèr. Ah, sa, dakor, pa zistoir, talèr, néna moun i ékout anou, kalkil lé vré, la. Sé parèy. Non. OK, Avéry. Pridans, pridans. Avéry, mèrsi bien. Hein, nou artrouv la proshèn foi. Mèrsi, Jean-Claude. Lé bon, alor, OK. À la prochaine. À la prochaine. Allez. Guy Noël, ah, de tout fason, ou na 25 an, ou lé la. Mi pans ke ou lé la ankor, la pou ankor 25 an. Si, mi pans, oui. Fé 50 an total. Voilà. Voilà. É mèm plis, si afinité. Voilà, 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 hein. Nou té dan sèt émisyon ki apèl Clip pou zot avèk Guy Noël, avèk Avery. É nou té bien kontan d'avoir fé dékouv banna sa matin, lavé Pixel. Pixel avèk Blacko. Blacko. Oui. Ouais, ouais, lavé Marie-Brie, Marie-Brie, Ignace, Ignace, Cassia. Cassia. É la, tout de suite, Guy Noël, é le group Vien Oir Anou avèk le morso Big up le group Vien Oir Anou osi. Voilà. Yes. OK, alor. Tous les musiciens. Allez, les danseuses. Nou artrouv. OK. Nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon Clip pou zot avèk ankor in pakèt de morso à découvrir ou à redécouvrir, bien entendu. Allez, à très bientôt sur Piment TV. Lanbians la arivé, mi sa défoulé. Momon, papa, mama, i fo nou gingn amizé. Mé zordi, alon nou tout pou gingn bien amizé. Mé zordi, alon nou tout pou gingn bien amizé. Manèz karousèl, i tourn an ron. Domoun la ponpé, i marsh si doi pié. La mizik, la lotri, i kas nout zorèy. La mizik, la lotri, i kas nout zorèy. Vandèr dan zot koin, i atann kliyan. Pou fé vann in pé, pou gingn larzan. La moné pankor rantré, i atann kliyan oté. La moné pankor rantré, i atann kliyan oté. La fèt la arivé, marmay, alon défoulé. La fèt la arivé, sa lé zoli. Manèz karousèl, i tourn an ron. La mizik i donn lo rin, i fé bouz anou. La fèt la arivé, marmay, alon défoulé. La fèt la arivé, sa lé zoli. Manèz karousèl, i tourn an ron. La mizik i donn lo rin, i fé bouz anou. Pardon, La Rényon, i vien in tour. La fèt na in foi dan lané. Plipar domoun i èm vréman la fèt La Salèn. Plipar domoun i èm vréman la fèt La Salèn. Plipar domoun La Rényon i vien in tour. La fèt na in foi dan lané. Plipar domoun i èm vréman la fèt La Salèn. Plipar domoun i èm vréman la fèt La Salèn. La fèt la arivé, marmay, alon défoulé. La fèt la arivé, sa lé zoli. Manèz karousèl, i tourn an ron. La mizik i donn lo rin, i fé bouz anou. La fèt la arivé, marmay, alon défoulé. La fèt la arivé, sa lé zoli. Manèz karousèl, i tourn an ron. La mizik i donn lo rin, i fé bouz anou. Plipar domoun La Rényon i vien in tour. La fèt na in foi dan lané. Plipar domoun i èm vréman la fèt La Salèn. Plipar domoun i èm vréman la fèt La Salèn. Plipar domoun La Rényon i vien in tour. La fèt na in foi dan lané. Plipar domoun i èm vréman la fèt La Salèn. Plipar domoun i èm vréman la fèt La Salèn. La fèt la arivé, marmay, alon défoulé. La fèt la arivé, sa lé zoli. Manèz karousèl, i tourn an ron. La mizik i donn lo rin, i fé bouz anou. pou anou.